Sumamente na ketu na e Palabra di Dios. Palabra di Dios ta sumamente kla na nos. Hesus ta bai bini pronto. Nos no por pone fecha ni dia, pero tur kos ta mustra ku Hesus ta bai drenta. Nos ta hasi un palabra di orashon pa nos drenta e tema, pa nos kana kaba e tema. Nos Tata ku ta biba na alturanan di sielu, santifiká i glorifiká, Señor, ta bo santu nòmber. Tata Santu awe nochi un bia mas ba trece nos aki. Caminda Señor bo tin cosnan pa papia cu nos. Ba proteha nos, ba abri camindanan Señor ba trece nos pa bin papia cu nos Señor pa splica nos Señor di bo palabra. Segun cu bo ta abri bo palabranan na nos mente, na nos curason, Tata Santu laga nos tuma e decision corecto. Yuda nos pa nos tuma e decision corecto pa someté na bo palabra, pasobra bo palabra ta e bèrdat. Laga bo Spiritu Santu, Señor, ta esun ku ta tuma posishon di mi komo instrumento, papia atraves di mi lepnan konforme bo boluntat, pa ensalsá i glorifiká bo nòmber pa ala almanan aki na bo. Pa bai Kalvario pa kada un di nos, pa nos salbashon. Laga nos komprendé esaki bon kla awe nochi. Pa nos entregá kompletamente na bo. Mi ta pidi Ema danki ku pordon di nos pikánan. Den nòmber di Hesus. Awe nos nos bai papia di un tema importante. Ayer anochi nos a papia di binida di Kristu. Hesus ta bai bin. I awe nochi nos bai papia di e tres pasonan desisivo ku hende mester tuma den bida. Tres pasonan desisivo. Mi rumannan, segun ku nos ta para ketu, nos ta ban analisá e tres pasonan desisivo, e promé ta arepentimiento. Arepentimiento ta un dje pasonan ku hende mester dal den su bida. Di dos ta konfeshon. Di tres ta boutismo. Ora hende yega na e palabra boutismo aki, hende ta spanta. Hopi hende ta ke bula al atras, pero awe nochi mi ta kere ku nos no ta bai al atras. Hopi di nos ta bai realisá ku nos no a wòrdu boutisá. Ku nos wòrdu engañá. Nos ta laga e buki di shelu papia. Ya, Señor su palabra ta papia, Señor ta papia ku su palabra, dor di su palabra na nos, e ta papia personalmente ku nos. Ora nos ban kana analisá, arepentimiento ta enserá doló pa e piká i bandoná esaki. Ya, Arepentimientu ta enserá dolor pa e piká i bandoná esaki. Siguiendo Hesus, aserkando Hesus, nos tin ki komprondé i konosé kiko Dios ta bisa i komprondé Dios pa nos sigui su stapnan. Ta bèrdat? Anto Señor ta mustra, ora ku e kurason ta entregá na e influensia di e Spiritu Santu di Dios, e konsenshi ta lamta i ta e pekadó ta kuminsá diserní algu di e santidat di e profundidat di e lei di Dios, e fundeshi di su gobièrnu den shelu i riba tera. Te na momentu ku nos no apartá di dje di henter kurason, lo no tin un kambio genuino den nos bida. I Señor ta sigui mustra nos awenochi. Awenochi tin pegamento. Ok, danki. Señor ta mustra pasobra e tristesa ku ta segun e boluntat di Dios ta produsí repentimentu ku ta hiba na salbashon. Ya? Anto e ta sigui bisa, I kual, i kual no ta duel hende? Nunka. Ma e tristesa di mundu ta produsí morto. Dikon e tristesa di segun mundu ta produsí morto? Pasobra amigu mana e tristesa segun mundu, bo no tin speransa. Pero e tristesa segun e boluntat di Dios, Kiko e ta hasi? E ta duna bo e speransa ku Kristu Hesus ta bo speransa, ku te ta bo solushon, ku te ta bo salbashon. Ya? Anto Señor ta sigui mustra nos awenochi. Nos no por arepentí, skucha bon, nos no por arepentí sin ku e Spiritu Santu lanta nos konsenshi meskos ku nos no por risibí pordon pa nos pikánan sin Kristu. Ke men di, ora bo haña duele di bo pikánan, tristesa di bo pikánan, pasobra Spiritu di Dios ta riba bo. Niun hende no por repentí si e Spiritu Santu no ta trahando kuné. Ya? Anto Dios ta sigui mustra nos awenochi e konfeshon di pikánan. Señor ta bisa, Tur ku konfesá su inikedat, ora e bisa tur ku konfesá su inikedat, pasobra tin hende ku no ke konfesá. Bo ta mira e realidat? Ya, bo ta mira ku bo faya, bo ta mira ku bo mester pidi pordon, pidi despensa, pero bo ta keda duru pará den bo sapato. Ta bèrdat? Anto Señor ta bisa, Tur, skucha bon, Dios su amor tierno ke tin pa ku nos. Tur ku konfesá su inikidat lo risibí pordon i hustifikashon, pues Hesus pa medio di su sanger lo roga na fabor di kada alma arepentí. Dikon e ta bisa nos akinanan, Hesus pa medio di su sanger lo roga na fabor di kada alma ku arepentí? Mi rumannan, pasobra Hesus a bini na nos, bini na mundu aki ku e propósito pa nos salbashon. Hesus su bida, el a wòrdu sakrifiká pa abo i ami, el a drama su sanger pa nos defensa. Ta p'esei, na momentu ku mi bini arepentimientu, na momentu ku mi konfesá mi faltanan, Hesus ta lanta pa defendé bo, pasobra e a bai pa bo, su bida ta para na bo lugá. Nos ta comprende, mi rumannan? Hesus stima kada un di nos. Ta p'esei e paso di arepentimiento i konfeshon hende mester dale den bida. Pasobra Hesus ta presentá su mes pa medio di su Spiritu Santu na bo, e ta papia personalmente ku bo. Ta p'esei mi ta bisa hendenan hopi bon, hopi bia, bo sa bon bon kiko Dios ta bisa bo. Mi n'ta primi riba bo. Spiritu di Dios ta papia kla ku kada persona pa bo salbashon. Anto Dios ta sigui bisa nos awenochi. Lukas diesinku dies ta bisa, Asina tambe mi ta bisa boso, Hesus ta bisa, tin goso den presensia di e angelnan di Dios pa un pekador ku repentí. Ke men di tin goso den shelu pa un pekador ku repentí? Anto Señor ke bo repentimiento. Ke men di si tin goso pa un pekador di repentí, Dios, Spiritu di Dios ta lucha ku bo di tur forma ta pa bo drai bini na Dios. E ta papia ku bo tur forma, tin bia bo ta bo ta ser duru, bo ta bai bo ke bini, bo ta bai bini, no, ami no. Bo ta yega kas, pone bo kabes riba kama, sorry. E bos di e Spiritu di Dios ta sigui papia ku bo. Mi ta kòrda dia mi tabata kore pa Dios. Señor ta yama mi, mi ta drenta iglesia, Señor ta yama mi, mi ta bati bai. Anto bo sa ken gusta balia? Ta mi. Ora mi yega un fiesta, mi tin ki balia na rand. Mi ta balia mei, mi ta balia na rand, pa hende ta mira kon mi ta balia. Mas kla e lus kla, mas mihó. Wèl, ora mi a kore pa Dios, mi a subi riba un dansflor. Segun ku mi ta balia, e bos di ku mi, Si Hesus bin awor aki, kon bo ta pará? E, e. Mi rumannan, Dios ta papia ku hende, no? Hopi na favelu, pasobra bo ta tende e bos kla kla den bo mente. Ta pa yama nos. No bringa kontra e bos di Spiritu Santu. Sino hala bini na Dios. Hala bini na Jesus, mi hermano. Tin goso pa un pecador cu bini na arrepentimiento. Cielo ta alegra. Dicon tin goso pa un pecador cu bini na arrepentimiento? Pasobra na momento cu bo bini na arrepentimiento, bo ta determina pa dal e paso pa bandona e cosnan robes pa sigui e rectitud di Jesus. Bo mente ta kambia, bo pensamentu ta kambia, bo manera di mira, bo manera di aktua ta kambia. Dikon Dios ta transformá e kurason? Ora Dios transformá aki, mi rumannan, bo bida, bo hasí tin ki reflehá esun ku a kambia bo ku ta Kristu Hesus. Anto bo ta kamna ku un Dios, bo ta kana ku Hesus. Mi rumannan, Hesus ta real, anto hende ta kuminsá mira Kristu real dor di su instrumentonan. Bo tambe ta un stimá di Hesus. Hesus a bin pa bo tambe. Ora nos ban sigui analisá, pa nos bai yega na e paso, Señor ta bisa, e manera para masha bon tino kon ta skibí. Pasobra e manera ku e palabra ta skibí ta pasobra tin hende no ke dal sierto paso. Anto Señor ta duna bo e kaminda pa bo por dal e paso pa bo por risibí pordon di piká serka Hesus. E ta bisa lo siguiente, Si nos ke men di e forma ku e ta papia, e hende por keda sin hasié tambe. Anto Señor a bisa, Si nos konfesá nos pikánan, E desishon ta den bo man. Hesus no a primí bo, e ta duna bo konvikshon si. Si bo konfesá bo pikánan. Pa mi konfesá mi pikánan, e Spiritu di Dios ta revelá mi mi kondishon. Tur e Skritura ta duná pa inspirashon di Dios i ta útil pa siñansa i pa reprendementu. Dikon ora mi ta lesa e Palabra di Dios, ora bo ta lesa e Palabra di Dios, segun bo ta lesa, bo no ta mira bo kondishonnan dje? Of no? E ta reprende bo bo hechosnan robes. E ta reprende bo pa bo cambia, pa bo draai bira na bo. Bo ta bisa, ay tata, Señor, tene misericordia di mi pobre pecador. No ta asina bo ta bisa? E palabra ta reprende nos. Ta pa nos bira. Anto ta p'esei Señor ta bisa, si nos e ora ei confesa nos picanan, E ta fiel i hustu pa pordona nos nos picanan i pa limpia nos di tur inhusticia. Hesus ta sirba bo. Simpelmente kere loke ku Hesus bisa, Mi rumannan, e bendishon aki ta na bo lado. Hesus ta bo defensa. Hesus no ta tira bo afó. I Dios ta sigui bisa nos awe nochi. E ta bisa, Mi yu chikitunan, skucha bon. Ki tierno, no? Mi yu chikitunan, ora bo tin bo baby, tuti tuti, tuti tuti, esta dushi fragansia tin, ta bèrdat? Masha dushi mes, pero ora nan crece segun nan bira grandi bira fafelo. Dios yuda nos. Misericordia. Mi yu chikitonan, mi ta scribi boso e cosnan aki. Mi rumannan, hopi hende ta papia di Cristo, grita di Cristo, borota di Cristo, pero nan ta habri Scritura. Mi rumannan, bo salbacion ta para scribi. Nos guia ta para skibí. Nos por trata na hustifiká tur sorto manera. Mi rumannan, bo defensa, bo guia mester ta para skibí. Bo kereensia. Mi rumannan, si mi ta kere den Dios, mi rumannan, mi kaminda mi prueba, mi ta proba, ta para skibí. Si bo no por mustra ke ta para skibí, sorry. Arepentí bo i kombertí bo. Ta p'esei Hesus a bisa asina aki, Mi yu chikitunan, mi ta skribi boso e kosnan ta skribí. Mi ta skribi boso e kosnan aki, ya, pa boso no hasi piká. I si un hende hasi piká, nos tin un abogado serka e Tata, Hesukristu e hustu. No ta maravia? Ke men di, Dios ta mustra bo su kompreshon, su miserikòrdia. E ta skibi nos e palabranan aki pa konsientisá nos, pa nos biba den rektitut, pa nos kamna kuné. Pero si bo faya, bo tin e defensa ku ta Hesus, ku a bai Kalvario pa bo salbashon. Hesus ta ei, mi rumannan. Anto Dios ta sigui bisa nos awenochi. Esun ku skondi. Wow! Mi ta spera ku abo duna dje señal awe nochi. Awe nochi si Señor ta bai yama bo, dal e paso pa bin serka Hesus. Pasobra Hesus a bin pa bo salbashon. Señor ta bisa, Esun ku skonde, hopi bia nos ta, mi tambe a buska skondementu. Ta tin un bia ku a tuma desishon pa mi entregá pa medio di boutismo. Mi rumannan a bati bai. Mi min. Djaluna trempan, e tempu ta tin Dòkter Lynchman. Djaluna trempan mi ta na Dòkter Lynchman. Ora mi a yega na dòkter, Dios a manda dos angelito, angelita bini na dòkter. Ora nan, Polonius no pa keda! Mi di, e, e tata dushi, Señor ta kohe bo te kaminda ku bo bai. Mi di ku nan, e siman aki sí mi ta entregá. Mi rumannan, Señor ta lucha tur forma pa gana bo pa salbashon. I danki Dios, Señor a yama mi aden. Pasobra si ta mi sa kon lo mi tabata ta den e tempu aki. Lo mi ta leu ta bai. Pasobra e tipo hende ku mi tabata ta, e gai ku bo sa mira aki, lo mi ta leu ta bai. Señor yama mi na tempu, danki na Dios. Anto Señor ta bisa, Esun ku skonde su pikánan lo no prosperá, ma esun ku konfesá i laga nan lo haña miserikòrdia. Kuantu di nos ke miserikòrdia di Dios? Nos tur tòg. Anto Señor ta yama bo. Yama bo na arepentimiento i kombertimentu. Mi rumannan, esun ku konfesá su pikánan i ta dispuesto na bandoná nan lo haña alkansá miserikòrdia. Anto Dios a papia pa kla. Awor e desishon ta keda den bo man si, pasobra e forma ku Dios ta papia, Señor ta papia di tal manera, e ta mustra bo e klaridat, ha, santifiká nan den bo bèrdat, bo bo palabra ta bèrdat, no ta bèrdat? E ta mustra bo e klaridat, e ta mustra bo e bèrdat. E desishon ta keda den bo man. E forma ku e palabra ta skibí. Dikon e desishon ta keda den bo man? Pasobra Señor a krea bo ku libertat pa skohe. Nos kada uno tin libertat pa tuma desishon. Pero Señor ta mustra bo e kaminda si. Esaki ta e kaminda, kamna den dje. E desishon ta di bo di ki sali, mi rumannan. E Spiritu di Dios ta lucha ku bo tur tur manera. Tin bia bo ta bisa, No laga mi, mi ta bati bai. Mi rumannan, mas eksperensia hende. Kaminda e yu a bisa e persona, Bin, pasobra awor si maña un ku ta papia bèrdat. Segun ku e manera, e manera ki awor ta difunto, Didi Bartolomé. Segun ku e manera ki ta tur djamarks ta bati yega asina aki, yega na kas, awor e persona ta prepara pap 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 pa bai estudio. Kontento. Segun ku e ruman Didi ta kana, segun ku e ta kana krese den estudio, e yu muhé di ku Didi. Bon David dista asina. Didi a keda wak. Bo ta papia meskos ku nan. Mi ke tende bo mas. Bai for djaki. Tristu. Didi a bai bo sa. Didi a bai. Pero e mama A keda simannan largu. Tal mi ta, tal mi ta keda. Tal mi ta, tal mi ta keda. Tal. Bo sa dikon? Spiritu di Dios no ta laga na pas. Dios ta revelá bo, duna bo konvikshon di e bèrdat ku bo mester dal paso pa sigui. Mi rumannan, hopi di nos ta asesini. Señor ta mustra bo e bèrdat. Bo sa e bèrdat, bo sabi ku tur bai, pero bo ta pretendé di ke keda kaminda. Bo ta, Spiritu di Dios no ta laga bo na pas. Of no? Tin hende aki den nan ku ta risistí, ku ta bringa, anto bo no ta sinti e forsa di Dios riba bo. Ta pa bo salbashon. Ta pa yama bo na dje, mi hermano. No ta pa bo destrukshon. Anto hopi ta luchando kontra e Spiritu di Dios. Anto mi hermano, bo mester sa ku e Spiritu di Dios ta trahando ku bo personalmente. Ta pa bienestar di bo salbashon. Anto Dios ta mustra nos awinochi. Pa nos ban si. Señor no ta pidi nos hasi sacrificionan grandi pa haña pordon pa nos picanan. Nos no mester hasi peregrinacionnan largo y penoso, ni hasi penitencianan doloroso pa encomenda nos alma na Dios di cielo of pa hasi Expiacion pa nos transgresion. Pero esun cu confesa y aparta di su picanan lo alcansa misericordia. Pasobra ora mi konfesá, pasobra mi no ta di akuerdo ku e forma ku mi ta biba i di akuerdo ku e kos ku mi ta hasiendo, òf no? Ta p'esei bo ta konfesá tok. Anto mi ta dispuesto na bandoná. Anto Dios ta duna bo su poder, su forsa pa bo bandoná e kos robes. No maravioso? I Dios ta bisa nos e tres pasonan desisivo ku nos mester dal den bida ta arepentimiento, konfeshon i boutismo. Palabra di Dios ta bisa nos, nos ta alkansá, sí. Palabra di Dios ta bisa nos lo siguiente. Efesionan 4, 5 ta bisa asina aki. Un Señor, un fe, un boutismo. Un Dios tin, un Señor, un fe, un boutismo. No tin diferente boutismo. Un boutismo tin. Señor a sali bisa nos, Hesus a sali bisa su disipelnan den e promé señal, Mira pa nan no gaña boso. Anto pa mi realisá, pa mi no wòrdu gañá, mi tin ki bira un hòmber òf muher ku ta habri Skritura, pasobra hopi di nos ta sigui loke ku nan di. Anto esei ta desgrasia di humanidat. Skritura ta den nos kas, Dios ta hink'é ei den, ta pa nos haña konosementu di Dios. Pero nos no ta habié. Mi sabi di un meneer ku tabata broma. Mi yega su kas den broma. E di, oh, mi kas ta bendishoná. Mi di ku si, dikon? E ta bisa, bo ta mira mi Beibel den un kei? Riba un mesa masha nèchi bo ta. Mi di ku si, great. Am, babié? Ai no, mi no tin tempu. Bo mesa, mi ta pone nan bendishon di Dios. Mi di ku e ta bira bendishon ora bo ta habié. Bo ta skucha Dios su bos papia ku bo, anto bo ta bini arepentimiento i kombertimentu. E ora e ta un bendishon. Sorry, e ta ferfelu, pero e ta esei ta realidad. Anto nos a lanta ku hopi dje kustumbernan robes ei, anto un dje problemanan di humanidat ta ku nos no ta investigá. Nos ta tuma, kuminsá sali borotá sin analisá nada, òf no ta bèrdat? Anto Dios ta sigui bisa nos awe nochi, Un Señor tin, un fe, un boutismo. Awor, ora nos sigui kana, e ta bisa asina aki, Un di e gran problemanan di hende ta ku hopi ta sigui denominashon en bes di sigui Kristu. Ya? Sigui Kristu ke men sigui su palabra. Ta bèrdat? Kier men di nos kerementu mester ta konforme e palabra. Dikon? Pasobra ta e palabra ta e palabra di Dios. E loke ku bo ta tene na dje, ya, komo siguidor di Dios, mester ta para skibí. Hesus di, Ta para skibí. Nos tin bira hòmber i muher ku ta bisa, Ta para skibí. No tin bringamentu. Bo mester bringa ku hende, bo mester lucha ku hende. Bai lesi. Anto tin palabranan hopi bia mi ta bisa hendenan, promé ku bo stot mi, duna mi espasio pa hala atras, lesa promé. Anto Dios ta habri e huisio aki di bo, mustra bo e realidat. Anto Dios ta sigui bisa. Ta p'esei Hesus a bisa. Hesus a kontestá i a bisa nan, Mira pa ningun hende no gaña boso. Nos ta wòrdu gañá pasobra nos no ta skudriñá. Nos ta wòrdu gañá pasobra nos no ta habri Skritura, analisá Skritura. Nos a lamta ta tene na tendensianan supuestamente religioso sin investigá personalmente pa nos bai. Òf no ta bèrdat? Anto Dios ta sigui bisa. Pasobra hopi lo bin den mi nòmber, bisando, Ami ta Kristu, i nan lo gaña hopi hende. Milagro ta susede den nòmber di Kristu. Unda Hesus a hasi? Tin hende ku a bisa mi Polonia so papia ku kens. Mi di ku nan diabel lo bin den nòmber di Hesus. Nan di nunka bo bida Polonios. Hesus di hopi ta bin den mi nòmber, i nan lo gaña muchu. Ta ken ta bin den nòmber di Hesus pa gaña? Ta Hesus? No to. Nos a sigui. I Dios ta sigui bisa nos awe. Wow. Pasobra, Promé Korintionan diesinku, dieseis te 21 ta bisa, pasobra. Si e mortonan no ta wòrdu lamtá, Kristu tampoko no a wòrdu lamtá. E ta duna nos e konfirmashon di e speransa ku nos tin si nos muri mes. Ya, si e mortonan no ta wòrdu lantá, Kristu tampoko lo no a wòrdu lantá. Anto ta sigui bisa, I si Kristu no a wòrdu lantá, boso fe ta sin balor. Ainda boso ta den boso pikánan. E ora ei tambe esnan ku a muri den Kristu a peresé. No ta bèrdat? Si ta den e bida aki so nos a spera den Kristu, e ora ei di tur hende nos ta esnan di mas kompadesé. Ma awor, Kristu a wòrdu lamtá for di e mortonan, e promé e promé frutanan di esnan ku a muri. Pasobra komo ku morto a bin pa medio di un hende, asina tambe pa medio di un hende a bin e resurekshon di mortonan. Mi rumannan, mi no ta bai drenta tema esei, pero si a bin resurekshon di mortonan, Di laga nos mente reflekshoná bai un ratu. Nos a lamta siña ku ora hende muri, e ta bai shelu. Ta bèrdat? Pero si ta bin resurekshon di morto, kon por ta posibel? Dis pensa. Kon por ta posibel ku por tin resurekshon di morto anto si e morto bai shelu kaba? Anto hopi bia nos no ke pensa. Mane mi ta kòrda awor ki pastornan ta bai Santana mas. E pastornan ta bai Santana, den iglesia nan ta bisa asina aki. E ka di morto ku ta einan. Su alma ta bon aya serka Dios. Bisa mi ku no ta bèrdat. E bai bon bai don entiero nan. Su alma ta bon aya serka Dios. Ora nan yega na e graf no, bo sa kiko nan ta bisa bo? Bo ta keda aki den spera e dia di huisio. Nan ta bisa bo e bèrdat na Santana? Den iglesia nan ta gaña bo. Si su alma ta bon aya serka Dios, dikon e ta keda aki den spera e dia di huisio? Tin un kos bo ku wak tor. Anto nos a yega un bes aki na un palabra mas ku ta sumamente importante. Señor ta bisa, E resureccion di Jesucristo ta e mensahe di satisfaccion pa tur i e piedra di toke di cristianismo. Awor, Abraham, Mahoma, Buda. Ok. Lidernan religioso grandi. Ya, Mahoma, ya, Abraham, Anto, Buda, lidernan religioso grandi anda. Awor, kiko ta pasa? Kiko ta Señor ta mustra nos? Ki diferensia tin entre kristianismo i e otro religionnan? Ban wak. E grafnan di Mahoma, skucha bon, e grafnan di Mahoma, di Abraham i Buda ta prueba di, ta prueba di Anto Señor ta biña awo. Señor ta bisa, Sinembargo, e graf bashí di Jesucristo ta demostrashon di Su poder riba morto. Dikon? Pasobra El a resusitá. Ta p'esei den Hesus tin speransa, tin bida, tin regereson pa tur ku kere den dje. Anke bo muri, mi rumannan, e graf bashí ta demostrashon Ku Hesus ta na bida. Anto mi rumannan tur ku bin serka Hesus, anke bo drumi den stof di tera, bo tin e speransa ku Dios ta lanta bo pa biba kuné pa semper. I kuantu di nos no ke ta ku Hesus awe nochi? Kuantu di nos no ke duna nos mes na Hesus awe? Mi rumannan, e úniko solushon pa humanidat ta Hesus. Anto Dios ta sigui mustra nos awe nochi. Señor ta bisa, E angelnan a bisa e muhénan, nan a bini n'e graf kaminda nan a hinka Hesus. El a bisa e muhénan, i den nan spantu e muhénan a buig ku nan kara te na suela, ma e hòmbernan a bisa nan, Pakiko boso ta buska esun bibu serka e mortonan? E no ta akinan, ma el a resusitá. Anto awor e kos ta bin. Kòrda kon el a papia ku boso tempu ku e tabata na Galilea ainda. Señor a spièrta nan ku e ta muri i e ta resusitá. Anto hende tin tendensia di laga kosnan bai. Anto Señor a bolbe, e angel bolbe a rekordá nan, Kòrda kon el a bisa boso. Mi rumannan, ora Hesus a papia, su palabra a papia. Ta p'esei bo tin ki tene na e kosnan ku ta pará skibí pa benefisio di nos salbashon. Anto Dios a sigui bisa nos awenochi. Pedro a bisa yen di emoshon, Hòmbernan di Israel, skucha e palabranan aki, Hesus di Nazaret, un hòmber aprobá pa Dios boso dilanti, ku milagernan, maravianan i siñalnan ku Dios a hasi pa medio di dje, meimei di boso, manera boso mes sa. Nan ta sigui bisa, E hòmber aki, esta Hesus, entregá pa medio di e plan predeterminá i e konosementu previo di Dios, boso a klaba na krus pa medio di mannan di hòmbernan malbado i a mat'é. I Dios a lamt'é, poniendo un fin na e agonia di morto, komo ku tabata ta imposibel pa e keda tení den su poder. Hesus a resusitá. Pedro a bisa nan ki paso nan a dal. Anto nan a sklama e momentu ei, Kiko nos tin ki hasi? Hesus di ku Pedro di ku nan, Arepentí boso i kombertí boso, pa boso haña pordon di piká. Anto Dios ta sigui mustra nos awenochi. Pablo ta presentá e berdadero nifikashon di boutismo, komparando e ku morto, deramentu, resurekshon di Hesukristu. Mi rumannan, segun ku nos ta bai lesa e tekstonan aki, lesa nan ku koutela, mi amigunan bishitante, pa bo skucha Dios papia ku bo personal. Dikon? Pasobra hopi di nos ta para duru riba sierto kosnan. Pero ora bo lesa Skritura ku koutela, bo ta skucha ku Dios kon e ta splika bo e kos. Ban gana ku mi. Hesus ta bisa, palabra Pablo a bisa asina aki, Romanonan seis, tres ku kuater, Òf boso no sa ku nos tur ku a wòrdu boutisá den Kristu Hesus a wòrdu boutisá den su morto? E ta sigui bisa, P'esei nos a wòrdu derá huntu kuné dor di dor di boutismo den morto. Ya? Pa meskos ku Kristu a wòrdu lamtá, pa meskos ku Kristu a wòrdu lamtá for di e mortonan dor di e gloria di e Tata, E ta sigui bisa, Nos tambe por kana den nobedat di bida, sabiendo esaki, sabiendo esaki, ku nos hende bieu, e hòmber pekador, e hòmber malu ku mi ta ta, e hòmber ku promé ku mi a kombertí, nos hende bieu a wòrdu krusifiká huntu kuné, pa deshasí di nos kulpa di piká, Pa nos no ta esklabo di piká mas. Kiko nos ta kapta? Mi rumannan wak, amigunan. Tin un pretenshon den nos mundu. Anto hopi hende ta keda tene duru. Mi rumannan, ta un boutismo tin. Un boutismo. No tin mas. E boutismo ku tin ta e boutismo segun e Skritura. E hende, ora Pablo ta ta papia, e hende tin entendimiento, e ta kapta, e ta siña, e ta komprondé kiko e ta ke hasi. Nos a wòrdu influensiá, gañá ku nos a wòrdu boutisá na chikitu. Ta bèrdat? E kos ei no ta boutismo, segun Skritura. E hende mester ta un hende ku ta analisá, mira i komprondé. P'e hende por dal e paso, p'e por komprondé, e hòmber bieu ta muri ora e boutisá. Anto e boutismo e ta nifiká ku bo ta bai kompletamente bou, tapá. Bo ta wòrdu derá. Ta un indikashon ku e hòmber bieu di mi, e hòmber di piká, mi ta wòrdu derá, mi ta lanta awor ku un mente pa glorifiká Dios. Pasobra mi a aseptá boluntat di Dios. Boluntat di Dios ta su Palabra. Mi ta kana den nobedat di bida. Mi a lanta pa biba, pa kana ku Hesus awor. Mi a resusitá pa kana den nobedat di bida. Ta p'esei ora Hesus bini, bo no por keda riba bo. Pasobra e mente ke wòrdu transformá pa glorifiká Dios. Kuida nos mentenan, mi rumannan. Un mucha no por wòrdu boutisá. Kiko e sa? Ora bo lesa Skritura ku koutela, bo ta bisa, Mi a wòrdu gañá. Ta p'esei Hesus a bisa, Mira pa nan no gaña boso. E desishon ta den bo man. Señor ta konsientisá. E ta papia, e ta yama bo pa bo tuma desishon sabí. Anto Dios ta sigui bisa nos awe nochi. Ora nos sigui analisá, Señor ta bisa, Wow! Esaki ta un dje eksperensia masha masha dushi mes un eksperensia. E tempu ei, pastornan a permití ku algun dje laikonan por a boutisá hendenan. Òf no, pastor? Anto mi wanda, e señora aki tabata un señora no fásil. No fásil. Ta studia ku nan den grupo. Nan tabata un seis, un shete ku nan a bini na Hesus. No ta hendenan fásil. Spiritu di Dios no tin hende duru p'e. E ta traha kuné pa bira na arepentimiento. Ta un muher fuerte den su kerensia, ta un muher ora e bini ta ama e yega. Djaleu bo ta sinti su oló ora e bisti, ora e bisti yega, tur lombrai ta yega riba bo. No fácil, pero Dios ta transform'é. Anto ora Dios ta transform'é, increibel, milager. Wak. Señor ta bisa, E boutismo ta un testimonio públiko di nos di nos fe den e morto, deramentu i resurekshon di di Kristu Hesus. Romanonan 6:3 e ta bisa, Òf boso no sa ku nos tur ku a wòrdu boutisá den Kristu Hesus a wòrdu boutisá den su morto? E hòmber bieu, e hòmber pekador ku mi ta, ta wòrdu derá. Mi ta lanta pa kana den nobedat di bida. Dikon mi ta lanta pa kana den nobedat di bida? E hende ku mester wòrdu boutisá di awa i spiritu. E ta lanta un hende ku su mente ankrá e palabra ta spiritu i bèrdat, òf no? Mi mente ta ankrá den e palabra. Mi ta biba pa Dios awor. Mi ta glorifiká Dios. Na bèrdat ta ke pas'é. Un ta tal hende esei ta, pero no, ta diferente. Mi ku muhé ku Dios bendishoná bo. Testimonio poderosamente. Hopi bia nos no sa kuantu kos ta sucede rondó di nos. Ora nos ta kamna den nos bia di bida. Un hende yega cerca mi, pero Tonchi, N ta roi así. Ta ke pasa gai anto? Transformacion. Transformacion. Loke ku Hesus ta hasi. Anto mi rumannan, nos tin ki sigui krese, avansá. Nos mente tin ki krese, e tin ki bira fuerte den speransa, den e Palabra di Dios. E mundu por bira kon ke ke, no kai den ansha, no kai den spantu, pasobra Dios ta na kontrol di tur kos, pero wak pa bo bida si ta skondé den Kristu. Anto Dios ta sigui bisa nos asina aki, wak. Señor ta bisa, Esun ku kere, Kere kiko? E palabra ta yega na mi. E ta yega na mi, Señor ta papia ku bo atraves di su palabra. No ta bèrdat? Esun ku kere i wòrdu boutisá lo ta salbá, ma esun ku no kere lo ta kondená. E palabra ta yega na bo, hasi impakto na bo. Señor su spiritu ta lucha ku bo di tur forma. Pa hiba bo na kerementu, pa bo kere su palabra. Bo meta mira rondó di bo, bom ta kai aki, bom ta kai aba. Ta bo problema aki, problema aya. Pero ke tu bai bo ke keda ei? Kore skonde bo bida den Hesus no. Hesus ta e speransa to. Anto kiko ta pasa? Hesus di esun ku kere i wòrdu boutisá. E palabra aki ta keda skibí eterno. E no ta bai kambia. E Hesus ku ta bai bini ta Hesus dje palabranan aki. Si bo rechasá e palabranan aki no, saka bo sòm unda lo bo ta. Pasobra Hesus ta bin buska esnan ku ankara nan mes den su kerementu. Den su palabra. Anto Hesus ke pa abo tambe ta un. Ta bèrdat? Dios stima nos. Pero e desishon, Hesus ta laga abo kompletamente liber. Simplemente ta papia. E ta hasi impakto, impreshon riba bo, pa duna bo konvishon. Ta trabou dje Spiritu Santu pa konvensé mundu di piká, hustisia i huisio. Yama nos na arepentimentu. Desishon ta den bo man. Anto Señor ta sigui mustra nos, Wak. Despues di boutismo, un goso ku no por splika, mi ruman. Despues di boutismo tin un goso ku hende no por splik'é. Bo emoshonnan, tur kos, mi rumannan, e ta kambia. Wak, bo no por splik'é ku ei. E señora ku tabata difísil, wak e, wak su kara. Wak su kara. E no por e no por spli no por splik'é. El a kai den brasa, el a keda wak na cielo ku goso, ku anto el a bisa mi así, Polonius m'a yega. Ku goso, mi rumannan. Awor ki e señor aki ta den stof, sperando e binida di Hesus. Sperando e binida di Hesus. Ta p'esei Hesus ta bisa. E spiritu di Dios. Ora e spiritu di Dios posishoná di e kurason, e ta transformá e bida. Pa e bida transformá, aki ta transformá. Ta aki ta bini pensamentu bon i pensamentu malu, astusia, mal astusia, ta aki ta. Anto Señor ta bisa mi, Duna mi bo kurason, mi ta duna bo un kurason nobo, mi ta implantá den bo un kurason ku ta sirbi mi, ku ta agradá mi. Ta p'esei e hende no por keda meskos mas. Anto ora bo skucha na Dios su bos, bo bini, bendishon ta kompañá bo. Anto Dios ta sigui bisa, E pensamentunan pekaminoso ta wòrdu pone un banda. Wow! E e, ora mi mira e damanan na fiesta, mi, e gaila alto a bira chiki chiki pa balia. Pasobra un dama kòrtiku. Ma bira mes chikí kuné. Kiko e kosnan aki? Kiko e konan aki? Pero e mente ku mi tabata tin ta mente kombertí, mi ruman. Pero awe mi ta un hòmber nobo. Awor aki mi ta bira mes chikí kuné. Mi ta bisa, ma Dios por rèk bo no. No por felu. Pero Dios ta transformá nos. Dios ta kambia nos. I Señor ta sigui bisa, E akshonnan malu ta wòrdu bandoná. E hende ku bini na Hesus arepentí i kòmbertí. E amor, humildat i e pas ta remplasá rabia i envidia. Wow! Ora e spiritu santu di Dios drenta den nos, no, si ta e ta kontrolá rabia, traishon, envidia, E tendensia nan tin tendensia di lanta bek. Ora nan ke lanta, komo ku mi ta kana ku Dios, mi ta bisa, No! Señor, duna mi bo poder, bo forsa pa mi vense. Hesus ta bini na bo yudansa inmediatamente. Pasobra nos tin ki trata otro ku amor, ku bondat. No mira hende ku straño, ku bistanan straño. Ta sincero. Pasobra e angelnan ta nota. Anto Dios ta sigui bisa nos awe nochi. Nos ta bai termina. E ta sigui bisa, um, e bendicion, ablief? E alegria ta reemplasa e tristesa. E ka, i e cara ta refleha kiko? E luz di cielo. Dikon? Pasobra Cristo ta biba aki den awo. Anto Señor ta sigui bisa, E bendicionnan ta bini ora e alma con pa fe entrega na Dios. Dicon? Pasobra, mi rumannan, e palabra ta spiritu i bida. Simpelmente, mi rumannan, e palabra papia, mi ta kere. Dios su presencia mi no ta mir'é. Dios ta spiritu. Nos tin ki ador'é den spiritu i berdad. Mi ta kere. Anto ora mi kere, mi rumannan, wow! Pa fe mi ta entregá na Dios. Anke kosnan sakudí rondó di bo, konfia Dios. Anto Señor ta sigui bisa, E ora ei e poder ku ningun wowo humano por mira ta krea un kriatura nobo segun e imágen di Dios. Ki goso e señora aki ta tin. E di Polonius malkans'é, ma yega. E tabata tin lucha pa yega, pero el a yega. Abo tambe por tin lucha awe pa yega, pero dal e paso di fe. Bin serka Jesus. Lanta bo bin. No bringa, ta bo salbashon. Yega. Señor ta bisa, Ta p'esei, si un hende, si un hende ta den Cristo, p'esei, si un hende ta den Cristo, ta un criatura nobo e ta. E cosnan bieu a pasa caba. Ata, tur cos a bira nobo. Tur cos a bira nobo, mi hermano. Pa confiansa, pa fe. Kere Dios. Dikon tur kos a bira nobo? Hesus su bida ta paga pa bo defensa. Anto segun mi ta ankra na dje, e pia kokrobana aki, ku yen debilidat aki, Señor ta konsientisá mi asina fuerte. Bo ta keda krese, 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 avansá ku konfiansa. I Dios ta hasi bo un hòmber i un muher ku ta para firme p'e. Ora maldat yega, ku tur trankilidat bo ta bis'é, Mi hermana, sorry. Mi ta komprondé bo, pero mi ta homber djariba. Mi ta hende djariba, mi no por bai mei kuné. Hende di Dios mi ta. Tur mi pasonan ta wòrdu registrá. Anto mi ke wòrdu hañá limpi. Hesus ta mi defensa. I ke ta bo defensa tambe. Pero bo tin ke tuma desishon pa bin serka Hesus. Si un hende ta den Kristu, ta un kriatura nobo e ta. Ora Hesus a bin serka Juan na Jordan pa e wòrdu boutisá dor di Juan, Juan ku a tabata mira Hesus, e Lamchi di Dios ku ta kita piká di mundu, ta biniendo. Juan kier a trata di stroba Hesus, bisando, Ta ami mester wòrdu boutisá dor di bo, anto bo ta bini serka mi? Hesus a kana bini pa e wòrdu boutisá. Mi buska tanchi, mi buska tal pa bin ke yu ku no sa niun kos pa sprengu poko awa riba dje. Un boutismo tin, te boutismo segun e buki di shelu. Saka bo soma awe nochi, ban mira e para skibí. Anto awo e Salbador mes ta demostrá bo, e mes ta mustra bo, bisa bo, Ma kana bini na e riu serka Juan. Juan kier a trata na ninga mi, pasobra mi mester wòrdu boutisá p'e. Anto Hesus a bis'é e ora ei. Ma Hesus a kontestá i bis'é, Permití esaki awor, pasobra di e manera aki ta toka nos di kumpli ku tur hustisia. E ora ei el a permitié. I despues ku el a wòrdu boutisá, Hesus a sali mesora for di e awa. I ata, E shelunan a wòrdu abrí, i el a mira e Spiritu di Dios baha manera un palomba i keda riba dje. Anto ayata un bos for di shelunan, bisando, Esaki ta mi Yu stimá, den ken mi tin mi goso. Dikon? Pasobra ora mi entregá ku sinseridat na Dios pa sigui su palabra, Dios ta bai gosa dor di bo. Pasobra bo bida awor, bo pasonan ku bo ta bai dal ta pa glorifiká Dios segun su palabra. Awe nochi Hesus ta yamando bo. Tin personanan aki awe nochi. Mi sa ku bo tin lucha pa tuma e desishon. Mi tambe ta tene lucha. Pero Dios ta changa bo di tur forma. Pasobra Hesus ke bo salbashon. Tin personanan ku Hesus hasi milagernan grandi den nan bida. Anto Hesus a konsientisá bo un bia mas awe nochi. Un boutismo tin. No tin mas. Te boutismo segun e palabra di Dios. Señor ta yamando bo awe nochi. Si bo kier. pa tin un palabra di orashon pa ku bo. Manifestá esaki bin dilanti. Nos ke haña bos, nos ke haña bo, mi ke haña bosan tur sintá den e banki aki pa nos tin kombersashon djaseka. Tin personanan aki awe nochi ku ke manifestá bini serka Hesus? Mi sa ku bo tin lucha sintá. Pero mirando tur loke ku Hesus a hasi pa bo salbashon, Hesus ta yamando bo. Bo no ke bin serka Hesus awe? Fija bo bista na Hesus. Hesus ta bo úniko solushon, bo úniko salbashon. Bo no ke dal e paso bini serka Hesus awe nochi? E luho dje mundu un bek e ta terminá. Señor ta yama bo. E reino di Dios ta na kaminda. Bo no ke bini serka Hesus awe nochi? Señor ta yamando bo. Mi sa ku hende tin masha lucha mes. Pero dale paso di ku fe bin dilanti. Mi sa ku bo tin lucha ta sinta einan, pero ala bin serka Hesus. Tin kosnan ku no ta fásil. E Spiritu di Dios ta keda primi riba bo. E ta keda papia ku bo. Si bo sali di akinan bai sin tuma e desishon pa hala bin serka Hesus, bo ta bai bo ta sinti un peso riba bo. Miéntras bo ta kamna, miéntras bo ta biba, mi ta bisa bo e realidat. Bo ta keda ku un peso riba bo ku bo no ta komprondé ta dikon. Bo ta keda manera un ansha di riba bo. Bo no ta komprendé ta dikon. Pasobra e man di Dios ta riba bo bida. Ta pa ranka bo na salbashon. Pero bo ta lucha. Bo ta konsiente ku ta e úniko solushon ta Hesus. Dikon bo no ta binse ku Hesus awe nochi? Dikon bo ta bringa? Si Hesus a disidí di bisa, Tata, mi no ta bai, awe nos ta pèrdí pa semper. Pero el a tuma determinashon, pasa den agonia pa bo salbashon i mi salbashon. Dikon bo no ke entregá bo bida na Hesus? Señor ta yamando bo awe nochi. Mi por kana yega sin bo brasa bo bin ku bo. Pero mi rumannan dale paso di konfiansa bin serka Hesus. Bo no ke bin serka Hesus awe nochi? Tin personanan ku tin ki bini. Bin. Bin. Hesus ta yamando bo. Mi ta bai sera e yamada. Nos no ke bin serka Hesus. Nos no ke manifestá pa bini pa un palabra di orashon. Pa bo risibí forsa pa tuma desishonnan pa Kristu. Señor ta yamando bo awe nochi. Nos no ke bini. Mi sa ku nos ta lucha. Mi sa ku no ta fásil. E Spiritu di Dios ta lucha fuertemente riba bo alma. Ta pa bienestar di bo salbashon. Bin. Bin. E tempu ta serando. Bo ta mira e mundu kon e mundu ta. Bo ta mira tur kos rondó di bo. Kosnan no ta dushi mas, tur kos a kambia, bo no sa ken ta ken mas. Bo ta mira kon naturalesa ta lanta destruí diripiente. Kuantu hende ta sali kas ku gran speransa pa bai bin bèk, keda na mitar di kaminda. Salbashon a yega serka bo. Bo no ke dal e pasonan pa bin serka Hesus? Mi no ke yora. Hesus ta yamando bo. Bin serka Hesus. E situashon no ta fásil, mi sa. Pero e Señor ta yama bo. Bin. Bin. Tin rumannan ku ke renobá nan pakto awe nochi? Bin. Dal e paso di fe. Bin dilanti. Nos tin un pastor aki na awe nochi ku ke haña un enkuentro ku bo awe nochi pa nos por papia. Dios bendishoná bo, mi ruman. Tin personanan ku ke bini awe nochi serka Hesus? Mi sa ku no ta fásil, pero bin. Ta bo salbashon. No wak kiko hende ta bisa, wak bo salbashon. Milagernan a sosodé den bo bida grandemente. Señor ta duna bo oportunidat tras oportunidat pa trese bo serka dje. Bo no ke bin serka Hesus? E tempu ta serando. Nos no ke bin serka Hesus? Mi sa, no ta fásil. Pero nos tin ke bin. Ban ku mi. Ban serka Hesus. Hesus stima bo. Ban ku mi. Dios stima bo masha hopi mes. Mi sa ku e pianan ei, nan no tin forsa pa lanta. Den momentunan di yamadanan aki, tin lucha. Señor sa. Mi tambe pasa den dje. Pero nos ta yuda otro. Tin mas persona ku mester yega akinan awe nochi. Bo no ke bin serka Hesus? Mi emocion ta yena, mi ke yora, pero mi no por. Pasobra Señor ta yama bo pa bo salbacion. Hesus a crea bo cu libertad pa bo scohe. Bo no ke dal e paso bin serka Hesus? E tempo ta cerando. Bo ta consciente dje situacion dje mundo. Bo sabi cu e cosnan no ta bon mas. E cosnan ta cabando. Bo no ke dal e paso bin serka Hesus? Mi sa ku nos tin lucha, e kos ta fuerte. Nos pianan ta bira pisá. Tin bia nos un ke lanta. Pero ban, Hesus stima bo. Nos un ke ban ku Hesus. Ban, ban, Hesus stima bo. Mi sa ku bo tin lucha. Mi sa ku e lucha ta fuerte. Dos forsa tin den iglesia. Tin e forsa di Dios, e forsa di enemigo ku no ke. E no ke pa nos dal e pasonan bai serka Hesus. Pero ban, Hesus stima bo. Ta bo salbashon. Lucha pa bo salbashon. No laga niun hende bisa kiko nan ke. Lucha pa bo salbashon. Tin mas personanan ku tin ki bin. Dios bendishona bo. Tin mas personanan ku tin ki bin awenochi. Nos no ke bini. E tempu ta serando. E tempu ta kabando. Ki bunita smile. Ki bunita hende. Ha? Hesus a keda wak bo asina aki. Hesus di, mira mi yu stima ku bo stima aki. Ban serka Hesus. Hesus stima bo. Ban ku mi serka Hesus. Dios ta bon. Dios ta sumamente maravioso. E úniko ku tin tur kos pa nos ta Hesus. Hende por duna hopi promesa, pero nan ta laga nos na kaya. Pero Hesus tin tur kos pa nos. Ki maravia ta Hesus! Tin mas persona ku mester bini. Señor ke pa bo lanta. Manera bo dal e paso pa lanta, bo pianan ta bira fuerte. Bin serka Hesus. Mi abo ta bisa, No, keda ei banda, no, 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 no. Bin serka Hesus, ta bo salbashon. Ta bo salbashon. Otro bunita hende, precioso di Hesus. Si, no? Ok, nos ta ban awor. Anto nos ta represa e tanti. Dios ta maraviyoso. Dios stima bosan. Ban ku Hesus. Gloria na Dios. E pianan, Señor lo hasi nan duru. Lanta pa Hesus. Hesus ta hasi kosnan ku nos no ta kere. Ban ku mi. Gloria na Dios. Dios ta maraviyoso. Gloria na Dios. E úniko ku por sana nos, ku por hasi kos pa nos ta Hesus. Tet miyon dòkter riba tur dòkternan. Ora nos bai dilanti, nos ta sinta riba e banki te dilanti. Señor stima nos. Tin mas hendenan ku tin ki bin. Tin mas hendenan ku tin ki bai. Bin serka Hesus. Gloria di Dios. Ora Hesus tabata topa hende malunan, Hesus tabata e úniko ku ta simplemente papia, nan ta wòrdu saná. Entregá bo bida den man di Hesus i kamna ku Hesus ku konfiansa. Tin mas hende akinan ku mester bini serka Hesus awe nochi. Señor no ta pasa nos niun bai. Kosnan tin biaha no ta fásil. Kisas ta nos promé anochi. Pero Hesus no ta pasa nos bai. Hesus stima nos. Hesus ke pa nos tur bini den su brasanan di amor. Ki maravioso ta Hesus! Hesus a bai Kalvario pa bo. E úniko speransa ta Hesus. Ban ku Hesus dilanti. Nos tin un orashon spesial. Ban ku nos. E ta mi sa ku no ta fásil. Mi sa ku e lucha ta fuerte. Pero Dios ta hasi su trabou. Dios ta hasi su trabou maraviosamente. Mi ke pidi pastor pa pasa dilanti. So nos tin ke hasi un orashon spesial pa e personanan aki. E lucha t'ei. Mañana anochi nos por keda, nos por keda sin mira algun. E lucha t'ei, pero tuma e paso di di fe bin dilanti. Tuma e paso di bin serka Hesus. Ta bo salbashon. Hende por bisa hopi kos, pero bo salbashon ta mas importante ku tur kos. Tin mas persona aki den ku ke manifestá boluntariamente ku ke bini serka Hesus? Na ese momento aki mi ta bai pasa palabra pa pastor. Ke por hasi un palabra di orashon spesialmente pa e personanan aki. E lucha no ta fásil. E lucha ta fuerte. Bisa Hesus sí, mi ke. Hesus ta yuda. Nos ta bai hasi pastor. Gloria na Dios. Gloria na Dios. Ke pidi e publico nos por lanta para. Señor ta bon cu nos y no ta turbia e oportunidadnan ki ta presenta. No ta tur dia e oportunidadnan aki ta presenta. Importante ta pa cada un di nos tin un encuentro cu Dios. Ante encuentro ei ta personal. No hende por hacié pa bo. E ta personal. Nes momentonan aki tene man di otro. Nos ta ban hasi oracion den union. Ban. Tene man banda di esun banda di bo. Y di un manera nos kier pa e Spiritu Santo permanece. Con nos ta bay haciele? Silencio completo, por favor. Completo, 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 completo. Papia ku bo Dios personal. No hasi oracion pa nuende awor aki. Abo ku bo Dios. Pidi, konfesa i spera kontesta. Amen. Awe nochi. Señor, bo a scucha cada peticion. Bo conoce cada curazon. Bo konosé kada difikultat. Awenochi e desafio tabata ta pa tira e paso. Meskos ku e yuchi ku tin ku tira e promé paso. Semper tin tambleamentu. Semper tin duda. Semper nos por kai, pero importante ta pa nos lanta den Cristo Hesus. Awe nochi nos ta sinti e Spiritu Santu meimei di nos. Permanece cu nos, papia cu nos. Y awe nochi atrobe nos ke pidi pa cada persona kinan presente, nos no a bin por nada, nos a bin pa ricibi bo mensahe. Y danki Pa Señor por a usa nos ruman Polonias pa comparti e mensahe. Danki Señor pa e mensahe di awe nochi. Pero yuda nos cu nos por tende y biba. e mensahe. Miéntras nos ta ban práktika sperando Kristu Hesus. Pasobra e Atvènt ta pronto. Bo benida ta serka. Tur kos ta demostrá ku bo benida ta serka. Simplemente, awenochi mantené den forma di union, nos kier ta uní ku Kristu Hesus. E union di amor fraternal unu ku otro, Señor bendishoná nos, bendishoná nos kas, bendishoná nos bida i bendishoná nos desicionnan ku nos tin pa tuma. E awa t'ei, e bidanan pa un bida nobo tambe ta presente. Sigui move riba kara di tera, sigui move den kada hogar, Miéntras nos ta tuma desicionnan importante i sabí, pasobra Cristo ta bini pronto. Bendicioná cada persona kinan presente, pone pan riba nan mesa, pero riba tur cos e pan spiritual. Awe e pan spiritual a wordo abrí, ta na nos pa nos tuma decision sin wak patras pasobra Cristo Hesus t'ei pa salba nos. Danki pasobra tin alegria, tin bendicion ora un alma entrega su bida na Cristo Hesus. Danki pa loke bo ta bai haci den cada alma awenochi, den e dushi nomber di Cristo Hesus. Amen.